life that was as rich in experience as it was rich in meaning. Ababetsakuba ngodaba bakagqirha Zinwala bamchaze njengeqela lomzabalazo elalizinikele kumsebenzi walo ephambili kwidyabi lamalungelo abasetyhini. If we had more money available to buy diesel for open cycle gas turbines, the stages of load shedding would have been reduced. Amalungu ebhodi nezigaba zakwa-Eskom avele phambi kwekomiti yasepalamente ejongene nenkcitho-mali isikopha ukuthandalazisa izicwangciso zokuphelisa ucimicimi kweli. uVictoria Azarenka ubethe uJessica Pegula wazibekela indawo kwi-semi-final kwitumente ye-Australian Open. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, ririmi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenda, Lesotho, nesiNdebele. Rinafana ka SABC rishimaka mutingati u yitela u hadisela makungu ka lwambo ra damunye. Amahora angama-24 nsuku zonke, khumbula futhi ngolimi lwakho. Ekamelo nondaba belijelo ndiyabhodisa mawethu singaphosisanga maseko masikawule siwarhuqa. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni yongasekho ugqirha Zinwala kwiholo yesixeko saseRhawutini namhlanje. Umongameli Cyril Ramaphosa sisithethe esiphambili kule nkonzo yesikhumbuzo. Abakhe bangogxa bakhe eburhulumenteni bamchaze njengeqela lomzabalazo ebelizinikele kakhulu kumsebenzi walo ekrelekrele kwaye engafihli makhuba kulinywa. Baphume ngobuninzi abazili abaquka amalungu eqela elilawulayo le-ANC abebefudula beseburhulumenteni phantsi kolawulo lomongameli wokuqala weli wentando yesininzi uba uNelson Mandela kunye nosapho lomfikazi. Ugqirha Zinwala wayengusomlomo wokuqala wepalamente yorhulumente wentando yesininzi. Izithethi zimtyibele ngendima idlalayo kumzabalazo weli lizwe ekrelekrele kwaye ezimisele kumsebenzi wakhe. Comrade Frini was a very organized person, very, very meticulous about what is done, how you plan ahead. The ascendance of Dr. Zinwala as she walked across the floor to take up her seat as founding Speaker of the National Assembly of that day, it had the amazing calming effect on the millions of our people that our democracy had firmly taken root. Umongameli Cyril Ramaphosa nowenza intetho ephambili kule nkonzo yesikhumbuzo uthi ugqirha Zinwala unikele ngobomi bakhe bonke ekuphuculeni inkqubo yedemokhrasi kweli, uphuhliso loluntu ekwalitshantliziyo lamalungelo amanina. We remember a life that was as rich in experience as it was rich in meaning. Comrade Zinwala played many parts, and many of those have been so eloquently explained here this morning. She was a journalist, a lawyer, an author, a researcher, an academic, and a parliamentarian. But she was also an activist, a feminist, a Pan-Africanist, and also an internationalist. Ugqirha Zinwala ulandulele eli esekhayeni lakhe ngomhla we-12 kule imiyo eneminyaka engama-90 emva kokuba ibehlaselwe sisifo sokuficala kwiiveki ezimbini phambi kokuba sweleke. Umzimba wakhe uye watshiswa kwiintsuku ezimbini emva kokusweleka kwakhe kwinkonzo yabucala ngokweminqweno yosapho. Wothulelwe umnqwazi ngokuba litshantliziyo lamalungelo oluntu nokuphuhliswa kwabasetyhini. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi. Malibongwe!
Usihlalo webhodi yakwa-Eskom umnumzana Mphomakwana uthi iziphathamandla zeliqumrhu lombane zisebenzela ukuqinisekisa ukuba kulandelwa cakasana yonke imigqaliselo equlathwe kwizicwangciso zeliqumrhu zeminyaka emibini zokumilisela uzinzo nokunciphisa ucimicimi wombane. Ibhodi yakwa-Eskom nabalawuli abaphezulu bavele phambi kwekomiti yasepalamente ejongene nenkcitho-mali karhulumente iskopa ngale ntsasa. Kungokunje i-Eskom imilisele ustage 3 no-stage 4 kacimicimi wombane. Ibhodi yakwa-Eskom nabalawuli abaphezulu bavele phambi kwekomiti yasepalamente ejongene nenkcitho-mali karhulumente iskopa ngale ntsasa bezokunika ingxelo ngemiba eliqela phakathi kwayo ingulowo utshisibunzi kacimicimi wombane othembe eli. Kule mpelaveki siphuma kuyo u-Eskom ubhengeze ukuba uceba ukumilisela ucimicimi wombane ongenasiqabu isithuba seminyaka emibini kwisigaba sesibini nesesithathu kwilinge lokukhawulelana nale ngxaki yezamandla kweli. Usihlalo webhodi yakwa-Eskom uxelele ikomiti yeskopa ngale ntsasa ukuba esi sicwangciso siza kuzala amathokazi. The final milestone of this turnaround plan would be at the 31 March 25 milestone, where at that point we would have reached 70% energy availability. And so it is in this context that we are here this morning, in a context where we feel we're making breakthroughs guided by this 2-year turnaround plan. Usamaqhuzu wakwa-Eskom umnumzana Reite uthi iingxaki zezimali zeliqumrhu nazo zinegalelo kule ngxaki kacimicimi. If we had more money available to buy diesel for open cycle gas turbines, the stages of load shedding would have been reduced. Kudala kuthethwa kusenziwa iingcaciso kodwa umbuzo ngokuba uyakuze aphele nini lo cimicimi. The critical question that an SMME needs to have somewhere in the country for jobs, for planning, everybody, is to say this national crisis, national disaster, this calamity that is load shedding, by our own estimation on the basis of the plans we have, will end when? Eliqumrhu liphehla umbane kweli lithi umbane okhoyo uphansi kakhulu nanjengoko ukumyinge we-56% kwaye kuza kuthatha iminyaka emibini ukuze ufikelele kumyinge ofunekayo ka-70%. Abahlali bakukoma neMpuma Koloni bayaqhubeka nokufaka uxinzelelo kumasipala eEnoch Mgijima ngengxaki zombane ongenasiphelo kule ngingqi. Kule mpeleveki idluleyo abahlali bamemelele ukuba libhangiswe ibhunga elilawula lo masipala besoloko phansi komasipala ukukhathalela izakhiwo njengesizathu sokuhlala bengenambane amaxesha amaninzi. Baqhuba ngelithi oku kudodobalisa uqoqosho lwale ngingqi. Intatheli yethu Abongile Yankisi ilandela elinqaku. Sibulise kuni estudio kunye nakubabukeli emakhaya siza ngqo kumasipala iEnoch Mgijima nothwembende zingxaki zokuhanjiswa kwenkonzo ngoku kuchaphazeleka kubonakala ngathi kuchaphazeleka nenkonzo yempilo nkonzo leyo ingundoqo abahlali bakudale inxalabo kubahlali ngenxa yokumane kumka kombane kule dolophu noma nesibhedlele iFrontier nayo ikhe yachaphazelwa susela ngolesihlanu kodwa isebe lezempilo ephondweni lithi liyaqwalasela loba nangona kunzima kodwa ke kuva banzi thethela isebe apha ephondweni uyonela Dekeda. Mama, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Lomba walapha eEnoch Mgijima ukuchaphazela njani elisebe lenu? Masibulele yanje sisibulele ngexesha yemithena sephaloni ukususela ngolwesihlanu kule veki ipheleyo emva kwengxelo zokuba kune cables zakwamasipala eziye zamoshakala ezizisa umbane kwesi sibhedlele. Silisebe asilali ubusuku nemini siqinisekisa ukuba uluntu lwale ngingqi liyaqhubeka lufumana inkonzo zesebe lezempilo. Ndithetha nawe nje Yanjisi okwangoku sisebenzisa igenerators ezintandathu ukuqinisekisa ukuba uluntu liyaqhubekeka kwaye akukho kunqamla kwinkonzo zempilo kwaye silisebe sifuna ukukhalimela ingxelo ezingenabunyani eziphuma kumakhasi onxibelelwano ezithi esi sibhedlele sibuyisela abantu emakhaya. Ezo ngxelo aziyonyani Yantshisi.
Siyaqhubekeka nokubenzela ukutya i-patients njengoko sikwazi ukufumana umbane through i-generators kwaye siyaqhubekeka nokuba sinika lonke uncedo esinokwazi ukulinika ukuqinisekisa ukuba abantu bethu abalapha esibhedlele bafumana all the services. Lowo nguyonela Deketa nophuma kwisebe lezempilo apha ephondweni. Sizithathe ezindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwingxaki lokuqala sithe kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni yongasekho uGqirha Friniginwala kwiholo lesixeko saseGauteng namhlanje. Abakhe bangoogxa bakhe eburhulumenteni bamchaze njengeqala lomzabalazo ebelizinikele kakhulu kumsebenzi walo ephambili kwidabi lamalungelo abasetyhini. Amagqwetha kamongameli Cyril Ramaphosa kunye norhulumente axoxe ngelithi iqela le-Democratic Alliance alithethanga ntweni esihlahla ngokomgaqo-seko kwityala leliqela apho lifuna umgaqo-nkqubo we-ANC wokuthunyelwa kwezicaka ezithembakeleyo eburhulumenteni i-cater deployment ukutsho upheliswe. I-DA imangele kwinkundla ephakamileyo yasePitoli icela ukuba lo mgaqo-nkqubo ubhengezwe njengongahambisaniyo nomgaqo-seko ungekho mthethweni kananjalo. Amagqwetha kamongameli norhulumente axoxa ngelithi i-DA isilele ukubonisa kucace ikhonkco phakathi kwabathunywa abangalunganga kunye nalo mgaqo-nkqubo ngqo atsho esithi masikhatywe esi sicelo ze-DA. The fact that a policy may be abused, this is a policy of government which we're not dealing with here, is not a cause for a declaration of invalidity. So, quite apart from the fact that this policy is not law, the Constitutional Court has held that where a law is abused, it doesn't follow that the law is unconstitutional. It is the case of abuse that must be addressed. And we refer in our heads to the judgment in Bernstein versus Vesta in paragraph 71 of our heads. And that case dealt with the power of subpoena within the Companies Act and said that the fact that the power of subpoena may possibly be abused in a particular case to the prejudice of the person subjected to such abuse does not mean that the power should, for this reason, be characterized as infringing Section 11(1) of the Constitution. Amabanjwa bebhala ibanga leshumi ngo-2022 aphumelele amagqabini ngomyinge ka-95.5%. Umphathi wezobulungisa nezoluleko ubhengeze ezi ziphumo kumsitho ububanjelwe kwiziko loluleko i-St Albans eGqeberha eMpuma Koloni. Ezi ziphumo ziphinde zenyuka xa zithelekiswa nomyinge wama-89 ofunyenwe ngamabanjwa bebhala ngo-2021. Izikolo ezili-11 zeziko loluleko zipaselwe ngabafundi bonke. Iziko laseGauteng kwakunye nelase-St Albans okokuqala kwimbali yawo lamaziko apaselwe ngabafundi bonke. Kuyabonakala ukuthi umsebenzi esiwenzayo nama-inmates uletha imphumela and kuzosiza ukuthi uma bobuyela emphakathini banephephe banalo or banekhono elithize abazokhona ukuthi basebenze emphakathini ngendlela elungile nendlela ebonakalayo ukuthi sebatshintshile from i-life bebaphila kuyo before beza phakathi ejele. Bingamabanjwa ayi-203 bechophele imviwo kulo nyaka xa kuthelekiswa na-192 bezichophele ngo-2021. Aba bafundi baka-2022 bafumene ii-bachelors ezi-122 kwaye ulamula ufuna likhulu elinani. Amabanjwa amane athe afumana i-distinction ezintandathu ngelixa oyena mfundi ugqwesileyo efumene umyinge wama-87 kwizifundo zakhe zonke. Amandla bengiwathola ngoNkulunkulu ukuthandaza nokuzimisela kakhulu ngalali ngizimisele ngifunde incwadi ngi-aplayele i-teaching ye-life science. Ulamula ukubethelela ukuba isebe lizihlawuleli izifundo zamabanjwa kumaziko emfundo ephakamileyo. Ulamula ubongoze uluntu kuba lingabacalucalula babuya ejele babavalele nabathuba kwicandelo zorhwebo. Ubongoze namabanjwa nabo athethe inyaniso kwizicelo zabo zengqesho ukuba ebevalelwe kwaye ngoku ngabantu abaguqukileyo. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndiseGqeberha.
Sekuphele iveke ezimbini isebe lemfundo esiseko libhengeze ukulungela kwalo inkqubo yokufunda kulonyaka ka-2023 kwaye nabafundi sebebuyela ezikolweni. Kodwa abafundi abaphuma kwiingingqi ezahlukeneyo kwiphondo lomntla-ntshona bakazifumana izixhobo zokufunda kwisebe. Masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp ngalo mba. Abazama abazali ne-SGB bashukumise basebenzisana noprincipal incwadi zokhawuleza zifike esikolweni abantwana bafunde bayashiyeka kaloku sekuleyithi kakhulu ngoku. Ebuhlungu ke into ka-Department of Education umzekelo kwalapha kulena indawo ndihlala kuyo sinazo iingxaki ezinjalo ufumaniseke uba i-stationary abantwana mabazithengele kodwa bebethenjisiwe into bangana bazasinikwa. Isebe lezemfundo msasazi liyathanda ukuthetha into ngokwenyani lithi thina silungile ngoku mna ungavula isikolo kodwa alekalungile tu. Ndisenombuzo mna kule ndawo ndihlala kuyo kule lali yaseNgcobo kunhlalo okanye eQuluka kuneteksi ethatha abantwana apha isikolo transport esithatha abantwana abayi-3 kodwa abantwana abaninzi abananto yokukhwela yenza kanjalo nto leyo. Department of Education noko uzinhloni xa kuzobakho amaphondo engekazifumani izixhobo zokufunda ngongathi ebengayazi izikolo ziyavulwa ngoJanuwari. Thina sicimba isebe lezemfundo selicwangcise yonke into phambi koba kuqala unyaka siyazi uba kanti bayasilela xa kuphela unyaka kuzobe kujongwe iziphumo ezisemgangathweni. Zihambe ezi ndaba zivakalayo abe ke ngoku kubambeke phi ukuba abantwana banganikwa incwadi ngoba ndikuthi ukubheka abanye abantwana abazifumene incwadi futhi bayafunda. Labo bazali bazothi bathenge nkosi yam eziyabiza ke nezinto kodwa akho nto yosoyenza. Thengani bazali inyamezele bafundi baxhomekeke kuzo zozinto sithi enkosi urhulumente thina phela isikisiko imoshi yezikolo noko sizamile. Kulula ukuthetha kunzima ukwenza urhulumente. Andazi ngokuba ikomishoni yamalungelo oluntu ithulile ntoni kuba kunyashwa amalungelo wabantwana ukufunda ngale ndlela kwenzeka ngayo. Abathunyamezela nakuba izixhobo zizawufika njengakwabanye. Imbi ke lento bangabe kanti abantwana bakazifuna izixhobo zokufunda ngoba kunyaka umfishane ixesha limkile ngoku. Ngathi nabazali ke bangabaphakame bahambisana notishala kuliwe lempi. Andiyazi into yalapha eSouth Africa umsasazi. Andiyazi uba ifuna ukhona ke ngoku bayavakashelana la mazwe. Kutheni bangakhe bakope kwamanye amazwe ngoba yonke le nto bayenzayo bazobuya besenzela abantwana umsebenzi omninzi. Kufumaniseka abantwana bayashekela emsebenzini yini. Ngoku masiphosa amehlo kwezi zakaqaqamba kwihlabathi. Amapolisa aseCalifornia nqakule indoda etyholwa kwinjikitya yokufa iqhubeke kumatyeli amabini kwisithuba seentsuku ezintathu. Zhao was taken into custody without incident and a semi-automatic handgun was located in his vehicle. Zhao is believed to have acted alone and there is no further threat to this community. This is a devastating tragedy for this community and the families touched by this unspeakable act of violence. Uchanli Zhao oneminyaka engama-67 67 years utshelwe ngamahlathi okuzimela. Amapolisa aseThailand abambe itoni yesiyobisi sohlobo lwe-crystal meth namhlanje. ไม่ปริมาณยาเยอะมากๆเลยเนื่องจากว่าปัจจุบันในกระบวนการผลิตเราใช้เทคโนโลยี aba bathubelezisi beziyobisi basuka eTaiwan kwaye siyasebenzisana namapolisa aseTaiwan ukuze sinqakule sivalele ezi zikrelemnqa. เส้นทางลำเลียงจนถึงแหล่งที่พักพิงต่างๆ Qakatha qelele eNew Zealand kubanjwe inkonzo echukumisayo ukuthi indlela ntle kwinkulumbuso yaseNew Zealand uYacinda Ardern nowenze intetho yakhe yokugqibela kwesi sikhundla. Oh, this feels like a really special day to me, predominantly because I get to see my colleague and friend Chris Hipkins take on the mantle over the next 48 hours, and that's a really special thing to be a part of. Kasiqweli ngqokoqo abahlali basemelika bavala umlomo kukonyuka kwamaxabiso amaqanda nenyama yenkukhu. One of the worst AI outbreaks that we've ever seen in this country.
we've lost right around 43 million egg-laying hens. Ukuntingela phezulu kwamaxabiso amaqanda kukhokelele kwisankxwe sokuba kusungulwe ikomishoni yophando. Qonqololo. Ukuqubutho wasebini nje umphanda masinikhumbuze mawethu. SABC News iza kuphethelela ijelo ndaba eliza kusasaza indaba ngelwimi zesintu. Iyure ezingama-24 ngemini. Elivela tanci liza kusasazela indaba, inkqubo ndaba nokuqhubeka eParlamente ngolwimi lwenkobe. Sibuye nomphando omkhulu ngentsimbi yesi-7. Makube chus behele. Mabebe ngazibini bethuna kwibhele ezindabeni ndiyabulisa kwemzonzundo apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edesikeni yethu yeMuslim masikhangeleni ke eyakuthanda siqale ngojoga le ngxelo ke yemvula nomoya namhlanje khona ukusibeka lokuqatha kakhulu nje phantse lonke namhlanje elaphondo laphaya eMpuma Koloni chache ngo-60% lamathuba ezavula pha kumantla Jamestown eKomane eAlvani ukuhlakaza phakathi kwenqweme ke gqabeka kwakhona futhi napha eBhisho koPort St John's emthathe lusikisiki kolisuthu napha kumazantsi kwelaphondo laKwaZulu Natal ngokunjalo lapha ko-Free State awumbanga kuqhubeka ubhudla futhi lamoya kwakhona ezinzulwini zobusuku banamhlanje ngomso lomeko futhi yaqhubeka ekseni ngomso efikela kula 60% kwakhona futhi lamathuba ezamvula phaya ke kwakhona kumantla ase-Free State kwakhona kulisuthu amantla kwakhona kulo lonke nje futhi elaphondo laphaya eMpuma Koloni ngwemanga ke lo 80% phaya phakathi kweTheku namazantsi ephondo leMpumalanga ngomso naso ke nesilumkiso namhlanje sawu kaloku ezandudumo ezimandla kakhulu phaya kumantla eMpuma Koloni namazantsi ase-Free State nemililo yamadlelo ke phaya kwelaphondo lase-Northern Cape lemeko kuyaqhuba futhi ngomso kwakhona Northwest naphaya kwakhona kumazantsi ase-Free State okwezimvula ke zimandla kakhulu amaqondo bushushu phezulu ke namhlanje kwakhona ngalemva kwemini kuyashisa impela eMzantsi Afrika siyabona kakhulu ke ukutyhutyha kwayo kaloku i-heat wave ifela ku-31 kwakhona phaya koDiara Uppington kwakhona futhi ngawo la32 ke namhlanje Kimberley kutshisa impela kwakhona ngenqantsini ka34 napha ke Northwest koMahikeng ngaphaya kwa30 kwakhona phako liphala kushisa impela futhi ngo35 ngokunjalo napha ke Bulukwane 31 eMusina kwakhona phako Limpopo ngo35 ePhalaborwa kwakhona nguye futhi la 34 Emelo anciphile noko fikela ku28 amaqondo bushushu ke aphansi ngokuhlwa nje phaya eKimberley ngo21 Bloemfontein eFree State ngo15 kanti kuphela kamandi phaya eDiara ngo13 kuyabanda kodwa eCalvinia ngesibhozo esifanayo ke Phofu naphaya eSouthern Masjonge imbukeli nxa ixesha kwakhona amaqondo wethu obushushu aphezulu futhi ngemva kwemini phaya ngomsekomane lishumi nesibhozo kusekuhle futhi kwakhona phaya eMthatha ngaye la 18 kumandi kodwa phaya ePort St John's ngo20 kanti okugqibela phaya eLady Smith kwakhona ngamashumi 24 mnandi kuqhudwa ndingumamthembu ndikuthanda kangaka xesha lemyoli